I kynad hapyrdi ki Karbi wa ki Pnar dang jur ha chnong Lapangap, West Jaintia Hills, wa ini da neh hadooh ne ka sngi, wat hapyrdi i em ki pulit ka Assam wa Meghalaya. Ynne i janmiet wat hapyrdi i em ki pulit na ki ar jylla, ki Karbi da hiar ki wow thang ya ar tylli ki trep ha i thaw wa tip kam i Ladaw hajan Pynthor Umchyrngan. Ynne i step wan heipor kamwa 4 baje ki Karbi da thang ki sa iwi i trep iwa em pynharud ka chnong. Neiliang u waheh chnong ka Lapangap u Deimonmi Lyngdoh da pyntip wa ki trep wa chah thang ha Ladaw toh i yong ka P Shanti Shylla wa ka Peaceful Bhoi, katwa i trep wa da chah thang hajan i chnong toh i yong ka Shaniah Lang Pyrphet. Kamwa pynkynmoo wa ini i kynad da sdang i nadooh ka 10 tarik u bnai wa dep, wei da neh i katu da jan dap chi bnai. Ha ka step 7 tarik wa da thang ki Karbi ya kani ka trep, wa da kap ki skhet cha chingkiar yong i Meghalaya. Pait da yoo phi. Wa da iñ lut yoo, da thang ki ne step. Wa da kap ki skhet, dep ha chingkiar yung yong i hi kattæ. Wa teiñ ki ya yang i, tæ thang ki di step. Yoo ka trep kani da iñ. Ha waroh ki jingemkam hini. Kini ki trei. Pait ka diñ nang bam khyrngang ko, da yoo phi ka nong. Hadooh ki saru la da em yoo. Ki saru. Kani ka trep iñ toh khut ki ka ka klur. Ka klur chiliang chini chi i hi, pun ha wah yung hi, pun ha kylla yung yong i ha jingtep yong kitæ ki blang blei. Tæ pait chi phi kamno yoo phi jingleh Karbi i Pnar. Sa jingjar pyrkhat. Hawa da thang ki leh chi soo san ngut ki, ne step. Em wi man bei kawa lai li khait saru chini da yoo ko, tæ yut ki chiliang chitai. Karbi em ko chi chiliang chitai, ki thang chini chiliang. Dep chingkiar yung yong i hi ki Pnar, thang ki. Tæ kamno pyrkhat phi.